tātou tālo. Neri ia lo mātou tamā. E le umale ngāanga o le whiwhafta ia I lau whio. Ono lo walofa ma lo wangarelei e le mawai mo I mātou. E le ngata li nei pāle mene a o si o mātou atunu o atoa. Tamā, o mālo pule, o whaafitai le lofa o madia I lo wangarelei. Le ano no I o lo walofa I le whaamtalaina I le loloto ma le lautele. E le lava le ngana ma le upu e sulai ma tau tau. Ai tau o se mei lo ngai lau whaafonga. I le mātou I inga ma le whaafitai. Ia te oelo mātou tua I tō tasi. O le mātou tālo, fio mai a tātou ma oi le mātou ngā renga. Ina ia e a matafono whai ufono. I ume le vi inga oelo mātou tua. O le mātou tālo lea e lawa le suafo Iesu lo mātou li I mo le mātou whaola. Amen. O te whasi sila tua amtalia te anumanga mga aluenga ale whono au whaitula whono. Fia whamana tuatu I le mamaru le pālemene, le tula whono tū mau o rufurufā, lo ai, lo awai I le whono le pālemene, whapea ma lo le awai, na lo a mata mai, pui mua o I le pui whā, ia inga matutunga. A whai ai le ustaia e suis whono, o le ama whai le whongtalai o na whaonga, au lape le tula whono tū mau. Ia, o ia whaasi silanga o whapenaona, whamanatu le tātou pāremene, ia, ina ia tātou munmurita ia. Ia, awa le tāpua inga Samoa, o lo o lātou whaafonga mai, ia, o atoa itangi, ia ma tātou si mea whaatasi, ia awale soa lau puleina, o le manui o le atunu e ala I upu whai o malo. Ia, o le nganga fo I lea na whiriwhiri ai tātou, ina ia whapenao na tātou ngāru lue whaatasi, sa ili manuia, whaatino ai le whinangalo le tua, ia wā tātou te ngāru lue ma tāpena, ai whalangolango I le tua na te whātau nuina. O le ngā luenga o le aso tau na malo, le whaitau ina o tūlafono tau whaofi, mua o tūlafono tau whaofi o le whaitau ina o tupe whaopopo numera mua, luafe lua furu, luafe lua furu tasi, whelafo inga I lunga o le whaitau ma whalua. Koloponga luenga I le whono au, al whono au I le aso whono anafi, o lo sa no le suis whono moli tu, malofa ala alfanga o palaudi, e sifo, ai o te leita pāre suis whono, e tura I mai e whauau le sānanga. Ia, o te tāpala u whionga le di pālemia, ma le whaalon lawa. E lo whionga le whangtalai, whatalo whātu fōle ni tā fōu, mli fō mai, ma le what mai, malul mauta le ni tā au, ia lofa mata lasi o le tātou matai. Mai se le whaafongfonga mai fōi, o le malu tātou atunu, tāpta po mai, ia le whontanga, o le whono usu, le nei Samoa, o awai mai uma ia mamalu sui us whono. E te tau o na whapeos, o pa ia te wawe pa I wharuperupe o Samoa I tūlanga wharupea. Awai whatasi fo I mlau whionga I le momorino le nganga o le whawhitai.
e le tua CCS, o le langi malalangi, o le tua malo, o lo whawai ai, lo tātou malo, ai a le tulu i mai, o le malama, ma le musmusuina o tō whionga. O te mana tuai le le polo inga na ave le tai o Israelu Mose. Alu na te mai ia lo no tari Mose. Fa be fe no wan. Te le lo fa si upu i lumo tangata. Te lai leo le tua. O te le i whaia ea le tawaso. O te le i whaia ea le ngungu. O te le i whaia ea le longo noa. Sau nādu. O te avatua upu i lo ngutu. E te tau talai malpoto. E lo nu. Lau whionga le whong talai. Tato umane. Tato te o mai tonu al palmeno. Tato tangata e vai vai. E langona le malosi. E pai mai. Le ngango le atua ia tato. O isi e whionga ta ue e ta yala pia mo tato. A whai tato te au whatasim le atua. O isi e whasanga tau mai. Lo whionga le whong talai. O lo tula i atu il tai au nei. O lo whawhitaia o le tolu fitu sui ua malifu mai whawa wail tātou fontanga. O le fontanga e le mawhai o no suia. Pe ale awe mai le wasfulono i lunga atu le afa. Lima sfulu le awhai sui o le palimene. O no foa i o le palimene. Ale altoa le afa e sili e tonu sini atu le afa e le mwhai o no su aisa. E le mawhai mai le te tau. O no suia se fono matatu tau nuuai. E ni unga tā ue whaafoia i le tunu ule nei. Ai leo atoa le numela. Mai leo lava foi. E a sui e te tau o na lanto whaisao. E tonu whai o le tātou malo. Sa moa lai tāpoi mai. Lau whionga le whongwhitalai. O le nganga le nā. Tofu ma tātou ma o tātou tutuangia whale ainga. Tutuangia whatau tātou wala wina. Meise tutuangia whale tu malo. Wata oto uma mea ia lau whionga le whongwhitalai. Ona o le wala au. O le wala au le tuan wala wina i tātou. O mai nao. Upe masania le atunu. O oe. O le suia le tu malo. E te awai whalanga mai a Samoa. Ele malaya po le maute tia whau. Ta sa ili e malo. E ke saula e ke le whake mekeme. E whail tau tonga. Tai tonga ia te ai. Tau tonga i le tua o lo whawai ai le tunu ule nei. Ma o lau tau tonga foi lea. I lou i tu malo. I tai o lo tu malo na filifilia oe. O le a tolo mo tu pala e te sau e te anu. Fai oe masui. O lau a mio, o lau tau tala. Ia fua whatatau tapua inga Samoa. E le maise lava. Le nofo te talo Samoa. O whea ngainga tau langi anu. Ia manuia o tātou whaiva. Aisa. Leanga o tātou au auna a le atua. A nino a whionga Iesu. Nga ko kolo ai lalo e muru vai. E tau mai e tātou. A e whia tai tai. Te tolo i lalo. Au auna. Nga lue. Ai whia mua muri. O le whia au tāu alna mo tātou uma. Ia nga lue. Ma fua uma mea. E whamasinonga tonu o le musu inai oe. Awane e vanea ni mea tau oe. E whamua. E whamua i lolo tiute na tofi ai oe. A lal mele utupo.
al mele utup wa ulangia le parlemene le nei ulangia atato tautonga fai le ana tato ai tonu wo o il tautonga le fai le mauta le nei o pelongia le mauta atoa ala fa fonfon mai sa boa ele sua foles no fai ma failo no sua fo ele o tasi ma sua fa o le fa ma waile ngwa matai ale fa fonfon sa boa o tautonga ile tua sa vai le toe o le tautonga i lumo tisi ese o le tautonga a tatou e fai luma o le ao le malo e tua tuai o tatou tangata tatou te au na ma le loto maulana ka ko ngā lue i le o meia ngiu mamalu le meia ngiu mamalu fatino ai lo ngā luanga ala le mele utu mo kia i le fongo ya la e feo ai sa vai le ko fale a wa leva o nei tonu o le mauta le nei a fai wala wi loa le ole ngia le o le tunu i te tonu le tautonga o le fai o le ngia le mauka le ngai i le au mai o ni whanoi fe mai o lai mamai ai o i o whasau o lato wata i lato whatosina lai fai ananafi sa vai ali ai mai ai ngale le fua a mionga le fua ma le mingao lo fianga il fond de lai or the contempt of parliament the supremacy of parliament the dignity of parliament le mamalu ato al motone the dignity of Samoa the dignity of the head of state na fakau koi le o fasiri au pule wa ulangia ale mesele o ngamakuya o le fasau lu spepaltai on nei ma pe e ko mai el tata inga o le palmenele nei se ko mai so fai o ngai fo ai ka fiela ko ai on ka fiela ko o le sa lo to matato ile kai mi ka kawai o le fato ata tu o le e fa pe poco la ko e vale el palmenele nei o le fa alo o le palmenele nei ia lato tautonga na fai ma le usta ia ma fa mamaru ia tatou tautonga o le atua sili ese le fai e le urangia le atua ma le sau fatangata le malea o le suia fai pule na te fai al mele a o sesi foi a o sesi e o soi magu kua le mak sa le leile a mio i a lau fa peo le a wo fa kasi umaya i le mele o le au mai o se fa angoi pe pelo o la ngas lau fionga le fonfta lai ai o fa ari mai ala to fainga fako singa o lo fai e fa pena ho tatou te fia tala no fo e o tatou tu malo a le holo al fu on tatou tuten tatou to ai lo fionga le fonfta lai o ke fa malot tu ilo fionga malte in al mat al mele contempt of parliament ele mama ya taul te il motole nei al mesiri le fa fon mai samo on kai ngai ko ke mo mia on kai ngai ko ke mo mia ni kai a manga ala ko me fa yo fai ma mai pelo il parlement o le ngia le mautene o le ngia maurangia tu la fono tu mau o le ngia le tua e tautonga fai nei o le ngia le ao le malo lo fianga on kai la ia kai la ku on kai ia la ku lo fianga il fon telai ia o le talano atu lea o le loa po fa fio no tu la yatu fa manatu su le mota o leven fia kali le cabinet a lo tu ava no pea el cabinet o to fono le nei ave il tatu fa stai ya ilato
te tau na ave ia i whaftai. Nā tau e pūlea tātou, na tofia tātou, na wala mai a tātou, ia i lātou, whina ngalo le atua. Lau whionga le whongwhitalai, ia, o te whamaruru atu ua tele lo teimi. A upu a tele teimi ua utala no atuai. A upu e te taun whai, e taun whai. Ia, lau whionga le whongwhitalai. Lau whai ungana te whai uatu. E lo whaftaia sui mamalu le palemene lo no foi o latou na foa. Ma tau mo whai mai ua tatia uma. O latou tuatuangia whale ai. O latou tuatuangia whale whaipule au tatou awai i. Leanga o i e le whono usu le palemene. O le whaatumutumunga lea. O le pale ali i lea o tatou tofinga. A ele sa whai tonu o le maukala ngei. Ma whai le sao lo tu malo. Li se ngan whai pule ai. E lau se ngan whongwhitalai. Ia. Wai ufo i male. Ma stala no atu. Ona ele wholong o fia se tu lau. Ia whase silanga ia e whasau nei. Kau e mua ai. E una ngia ai. Le whontanga al palemene. Le whono usu o Samoa. O lo whanga solo nei. Maro, tai. Ia. Wa manino ia mamala malama le sauna ngale tai o malo ia ole langona e mati ai ia le tatou fontanga le palemene wa ui a ono le toe fontanga le nei le palemene nei foi paia inga ia a nga mo sui mamalo le palemene e le ngatai ile nei palemene ia e whape foi ia seisi palemene tu le mai wai le whape o le a o loto mamanu mai tātou uma ia wa whape naona tātou o mauti noa lo tātou toe walawina o le melena o le mea le tua wa tātou te ngāru lue a o le tuana toe walawina i tātou ma toe whiwhiria i tātou mo le si foi i pae inga o tulanga tonu le pe ona sau no ia ile fionga de palmia ia ia o le tatou tula fono o le tatou tautonga mo mua e fa pena o le tautonga lo to fa mao ina ia e tau ave ina o tiuti ma fa tino o tiuti ma le fa mao ia pe o tulanga le na ia e ari ali mai tatou te le manatu mamafa ia ia o polenga na ina ia o nei o tātou nau e vei tātou mtai a tātou te le tau sia le whamaoni e whaatino o tātou tiuti ina ia o tātou awai e tātou fontanga i le palemene ia o sa tupu mua le mele sa ele te min tupu le mele o nano whamana tuatu sa whamalo loa se tasi suis fono ona ole le awai e tātou fontanga le awai soe ia so fono soe tonu sa whamalo loa le palemene ia o le walo kofi anga whaonga tu la fontu mau le upo kofi e whamalo loa ia e uile ia e whapena se langona e fai foi le manatu e tātou tu la fontu mau ia ai ole fai tau isi e tātou wanganu tātou wanga i whanua ma le tātou wanga whaaloalo ia e pei whapena o le alafo i le mafuana mati ia e sa o le lea sa unanga lau fionga leanga o lau fionga o le taitai o le e le ngata o le taitai o le malo ia o le taitai o le maota ne la lea e whamarulua tu fai lau fionga i li pānimia ia a fai fo ua le whaonga ina le whongtalai a tātou tūla whantu mau i tūlanga ona au lape ia e pei o i tūna o le fo ie popole malo fa el ta ofi ia ia la sila mai le tua il sui sfono malona fa maoni no fa maoni mate ia le nga se opposition o burgus pa ia fa maoni mate ia tofio e te pule metel ia a metel
ave o me tai o le tunu ya o pe o tulanga na ya la va fer ave o me tai o le tunu te le fa mau ya o tu ya na o fa malu lu fo i la o fionga ona ia fo tel tu nunga wa nei sa fe lo fina lo le fa ngai no au la pel tu la fon tu mau ya o tu na fisilia le so ya yesu o fea nei tu la fon se fulu ta ai se ya tali tato di fa o le lofa ya le lofa le fa ti no il tato nga ya fa fo mai sa mo ya fa pena ta ino il tato fontang ya tu la fo no uma e fa mai le lofa male ava fe male tato wa fata me la lea ya tonua mo foi se finalo il tato su sfono palagi e sifo ya e o te le vaenga ya la fa nga solo il tato nga luenga ta pa mal fa lolo la ufionga su sfono ya de tu la mai e fai u mai la sa nonga wa a to alo tu lan na ya fai u mai la sa nonga nei taimi pe wa ta pena ya tu la mai la ufionga su mal ia faafetai lau afioga le fofetalai o te fia pia ma foʻi i le faafetai le atua i lenei taeao i lona alofa ma lona agalelei ma le mamalu i le fonousu ae maise le paia o le tapuaiga a samoa o te faatalofa atu i le fogafetalai o te faatalofa atu foʻi lau afioga le lipalemia ma le kapeneta ai mese minista langolango talofa foi le mamalu pulisili ma lau faigaluega a le malo ai maise failautusi ma le official fono ia o le ato e faauaulu lauga palauli sifo pe tumalo a malosi faafetai lau afioga le minista ma le matagaluega tupe mo le galuega maea mai matua lagolagoina e lenei tumalo pei nei tala o le tupe lua sefulu lufu le tasi ma le agaga faafetai palo lava le galulue o le agaga lava le atasi lau afioga le fogafetalai e pei ona ou faailo i le aso a le nafi na toe fulisia asio i tumalo e toe lagolagoina tulafono e tolu sa faatoʻa pasi atu nei ai me se lava le tulafono tāua ua toe faatulaga ai le faamasinoga o fanua ma suafa ae maise ia ina ua malamalama sio i tumalo e ui lava ua tutoa tasi le faamasinoga fanua ma suafa ae tasi lava le faamasinoga i le faatulagaga ina ai o le tafatolu fe faataua agai o le malo samoa faafetai le afioga le lipalemia ma le kapeneta e maise le afioga le minista e ona lenei tulafono o le mea mautinoa ua maua le mapusaga o nai o tatou tagata faafetai lava e tolu nai mataupu lau afioga o te fioʻi ai i le tala le tupe muamua o le tulaga lava lea i fagumalosi e pei olioli rova ma le pum volka ia maisi fangu ia ua mauagofie ae maise lava inai fanau talo atu se isilasilaifa pea le tualalo a lenei tumalo ona o loo afāina ai soifua le atunuu ae maise lava i fagu ia e fausia mai i le araisa o te molimau atu e matautia o tatou homebrew ia sagaosi mai i le araisa i vaitau foʻi ia o tatou laiti e matua black out a ma faavalevalea ai tagata ma sa faasāina ina ua toe faia le talaina le tatou falepia o le vailima brewery pea sa tatalo ai patele tovio faamanui atu ai le falepia ia ma le segasegamo ia tu atu pea i tafatafa o le minista ava malosi
Matiute, le mtaupu. O le mtaupu lona lua, o le mtaupu e whaawau pea o na whai iai se leo le nei tu malo. I o le tulaga lava le TV Pinko. E tau te tali e pea o tala noa iai. Ai o le tatalo le nei tu malo, se ia lofa, le Minster. Se sila ane tula fono. O le lofa lava i nei whanau e mafuai o na whai pea se langona o le nei tu malo. Mai le uma pea lo launga iai. O te tū mai fo i le isi tato pa i ngafou. O te toe launga fo i iai. Tati atu le lau whionga Minster te kaya iai. Ma le ele sui, se i tula i mai le Minster o whātua inga. Tanga renga pala tonga ma. Tu maoti ma. Tula i mai lau whionga Minster. Ja. Toi whawaule la unga palauli. E sifo. Wa peo suil tau sanga o suil pese. E pese mai aile. E sui. Ia leo twalongolongo atu. O le pese mal pese o tau sanga lente. O le manatu hale o sui ia. I le TV Pinko. E se fo il manatu le malo. Ona titiro i le benefiti te le atu. Lo le ima fo i sui. Taun fa sa me i tonu fale o ainga. Le ua o tuua i lalo le fa aiti ala tai tu tapula tai mi tuai ina ia fa atu ua momoi tamai chao o te tau no momoi tamai chao o le tu te le o ta mama tina tonu le ai af tamai te fa momoi ta e se furu to a sau TV o me ala ye ele ma fai ona enforce ta to ni me pa pena e sa na fai tonu le fale o tangata ia le tu ia ile ia ta longa ia ta alo o tu foi malo i beneficio me ole fa manu yanga mau mai le nata ia la to le ta alo ma wet fi fianga la to me fai tono la to ai ngai fiafi e ua ai fo ia isi fa manu yanga mau mai i le senio o ta longa nei le fa sa fua tu e pamanuia ia tātou au tā alu. Ia, o pili o tamai tia onga. E le nga patia ia tongi pili. Ia o lea maua mai i so soani i le matanga ruenga lea. E ala mai lai mea ia. Titilo lau tele atu le malo o lo titilo. I mea ia tau fai mai le sui. Mapea o le leanga i tupuranga maturanga pena. E mawhai ana whai, ai ana mea ngatai loa tu loa lea, i le loto whai talia o le matua ia, i mea whai tononong whale, a leo tu watu wa ipui puinga, i nei aua nei awhi ai whanau lai ti peo, mea le whai mai e sui, ia nau whionga o te le lopa lari whamtalanga tue whai atu sui, ai, o lea tau ma whai malo, i pui a umatulanga ia tau whai mai ai, Alo. no whalalo. Ia o leo a sauna atu Minster o leipa. Maria sui ia o lo lava na finangalo ia de tau fia ia le tula Whionga whonga whitalai. o si sila le malo i lautele o i tu le ia se i tula mai ia le Minster o i la fo le sui o faleata talenga salausa Ia, whawhitaila o whionga mo le avanoa. Le yo sina mea fo i fia wha malamala mātili mānei ale. Lea fo i le taupua o launga i le sui. Ai fo i le si o le nau le sui. Mo saunga le mo whanau i le fo sauna atu le whionga le Minster. I le teimi le ua whai ei le tātou pinko le atu ua se whaatua tuai. Se i o ina momoe tamai tiao. E iai isi tūlanga whaasoi malolo ina e a fia ai tupulanga. Ai mese a tupulanga teine. I teimi a o whai pinko ia e o ai ia tinama ave ala tau whanau le whale pinko.
Pe o le si le tu fa le tonu. Sa tele na tupu mai ia mai tanga le fo ina ia tātou whanau tingi. Pe o le si lana mea e mana ia pe awa pe voi o le e whai tonu o le wana nofo i le whale ma whai e le pinko. Mo le o wai la tina ma ave ala tau whanau tingi. I pinko ia ma saingi whai a fiafi. Awai e alwatu le tina pinko. Ia ai ta alo ata maiti ia au tafo ta alo I fafo. A me ia o mori mawina. Sa tupu ai wha lave ia tātou whanau tingi laiti. Ia ono tūlanga le maalufia e whai whaatino tangata matutua I whanau teine laiti ia. Pi o le sili nā vaenga na ua whionga le whonga whetalai. E a fo ina manatu ia. I le tūlanga lea whaatai. Whionga whonga whetalai. E lo sewa noa. Ia se tūlai mai le sui o vai maunga. Talo e, le fi whala lawe al saunoanga sui. Sui whai pule foi o se woma mai a. Ala na lefa whonga foi se o e kalesia o te au e kalesia foi le katoliko. Pio le uta o le suafo patele o nei foi e kalesia. E to e ta o e mal singa mo. E fia iloa la e fia malam lama nei sui. Pola me wa fia I fua ia. E fia malam lama ile tua inga le tua ingai. Langa e le mamale tua inga ni au whainga luenga pa ia le tua ni launga ni sui. Pela le nganga nai tu la ia tua I mole se feina foi o le foi patele. Lango le patele le sa utamata usi ai. Ia le ua pe ua ta ua. Ia manu ele sui langa lau whainga luenga pa ia le tua. Afa pe o se mele lei. Ale tau ma singa mo. O te le lopo le ale wingo le. Lango le mota ne tau na malama le atunu a me swit fa afunga sa moi. I launga nei. E pe le nganga nai. Fa tua ia fa pe o se mele lei. Ia ai afa pe le ai. Ia tau ntoi ave ese ia sa unanga langa le ua tua ia lau whainga luenga pa ia le tua. Me swit patele ale. Ale nei fo ia kalesia. I launga sui. Malo ngang whalalo I lau whi. Alo, ia se I tūlai mai ale. Ele vea mo te lei te manato leo a maneno le fingalo le sui ele se me fofo ina fato a fo nei o le von tatu tala noai ele tom te fo o le von silsila le el committee o pulema wa le wa fa fo el committee le o gambling ana ringal fala butong al mano ne fa fo ina ia le pinko le semele yo ia ile la to fato fala inga ai familiar sui le o manino lo mta upu ia ma o le fa unga ia le walulo pa wale tutawa o te tom fai famtala ele I fengo fiel cabinet on solo pulen tapune to pinko ele tule temil ne il coviti ele mama fo ele tulang tonwa le sauno mai ai le sui fatu afa mo ye tunelo na toto ele tuale ole fata u tina la uane I tula fo ina fana e al taimi e vanele nau ol tina e alu te fau I pinko tia ele fana o le silea vai na tonwa le na sauno ia ele fionga le fo mai tawai le mele ua fatino nei o le TV pinko o se el meglio le pinko o le campo che se mesi ma si mea pe o fatau pepa ia o lulu ia o le foi su tu pe il tele kalesia ma wena ya lato seleni ma le camping ila na po il camping pe o lo iai ona fatanga le le vola fatanga il malo ono le silfia le minsta man tanga e ei le tuta ua fengo fia o le si fengo fia ona la fole le tupe e awala tu le pinko nei lo le tu tonu le pul falsa pe ai le me foi le ni
atu I leipo whengatau nei loa pe mo waise pe fienia na ai mo wea wai implementation ai aku I le pinko e ongo mo waise lo suka la fa popo fa te wai me ai te mai ia al ke la la kai e lo ku le lo suka la sa wala ki mo ko se lau nga kini mango ko ya le alu lima se lau fa ko amol se lau ele manatua la le skina ele kupelea angal pawal me mga kiai or kupele mo a le tonu unga nei me pinko o fa mo kivo mai ke lo ai le ko ko ngi ai pili fa le ko ko mal fa ngau lo fiong al fong talai ke le a mo meo o a fo ai ngol mele le pinko ai o makua pong saya manatoni sutina taluai o fia tele na elu tafao mel ne o fia tafao ya lo fiong al fong talai ele fai tune fo natina ele fai nga ko o mai ele ofisa fia se lau kenge au le kilo e pasiang ele a nga ro ko inga e kilo ye lo makuela so ako yo o fiu fo na kilo ya o mo foninga le fe mayel tala le sto ina ka ko ngai kua se kulowa fai mai ki el pasima do kafao ye pia fa pena fo maltina ngai lo fa ku le si ku mangol fale fa ku mai lo ku le si ku mangol fale ke ya o misa makuku nga o fiu le si kilo les la o fiu al fong telai o te fa po patu na ta se le o manino ke lo nga ko ki tia o malo fa iunga la nga fi fo singa upu ele ta o manatu lo e mai ya se ye pinko le o marmala mai me ya alo ya ona io le u fautu atu le tai ona malo ya ole voina sa no ya suyo vai monga sa ya fa itete tanto mai le ta o le pa io ya le ufinga renga ale tua e wai le frintari mai na to apena na ave ele tato famomua ya ave ese mai famomua ia me pe ona ta o le sui wale ma o la fa longo a fa mo ya ave ese mai famomua a tu la me sui e fai o mai le sa no me ai sa e sa no foi te wai de ona to e mai fo e ma di sui famomua le se ese fa o mai lo la sa no Faafetai le ofia le fofitalai na sine faamamavaga lava I se uso le sulamanaia na ala nau tāua ia patele toavio o le patele lea sa faia la faipoepoga ma ua ma loo toʻalua prenda I muli vai o laʻu ō mamae matasa valevale mai foi a o ese temi moamoa auna foi sinamoga ia e mate o te matasa valevale mai au alakuga I le aoga foi lea lotapā ia le lei tele mafutaga e ala nau tāua le toeina lea ae paulu nei o le fai feʻau toa sa ia I vaitaimi na mafai ona valaulia latu e tatala le falepia aua e fefe o maisi fefe au e watu tatala le falepia faapei o se bea foi le a leaga o le toa o le toeina palonga agaga lelei na alaina latu e tatala ma tatalo e faamanuia le falepia a le peise ia le ala no taua segasegamo le faamanuia foi ma le toeina segasegamo e o I manulele felelei pe o le ala gagalai ko taua le bea ele fakaloiga ia tau na toeina a se pe o le gagalai no taua le se situ o se patele le lei te ia la se atu la u le atalia le fautuanga lo feo le palmia o le ase atu le sintau pu a tatou o le fesoasoani foi le kako tourism industry le sa taua naf na tualalo atu lava I le minista tupe pe famole avasi le fesoasoani mo ngai tourism related industries hotels motels mo wa mai ona fa manino e minsta na ya langole la to fo in mesa fa manino le minsta na fi tulanga lo ya o le sau
talo atu il Minister o Tourism. A pe o fautuanga le ave il Minister tupe. O na o tulanga lea. Iwa se lau 5 iwa se lau miliona le ia tato tupe ia mo mai tourism industry. Ia a o temine o le ai ma se mea. A vatula po sina 5 miliona sosoania tuai na i o tato pisinisi gei on terms aida o kulanga foi e kau short terms a long terms ma dia sui o laua se i to sa no mai Minister fa mali tu le na au singa fa mamana mangala elenga o Samoa le wa malepe umange me ole ia tato tourist ai tau ona Salomon tuale sui sa tele le tupele sa ave so sone ai la to le to yeninga luenga sa fainga luenga i tato le tourism industry ia sa ave iva nga tupe so sone ai ia me se fo le tulanga vole na ia fa pe ona fa wa pe ia polo kala me fo ia la wina ia awone i ngalo ia la to anga va ale sa ia ia lo ia fo ia le so sone lo ave ia tato fatan malo ia le tulanga na le fa nga ia tato local tourist tulanga fo le fa la wilo am fa yo no atu ia la tunu i weekends po tulanga fa pena ia fatan malo o lo manuia tele ia le tulanga na ia au le pe ona ta ia ele na o Samoa o le o fa le ton o langi ato ia tato talo le atua time ia wa to fa fo ia le ole wa le to ia ni fa ina le covid manisi fa la fa natura ia tato to tape na atu le tato tama ainga mai se lava to langa le tourism tai o mai arte me sui tu le me sui o mai alo tei po la sa upo fa le tu malo Faftai lo fionga fong fitalai fi fa atu so faftai mo lo fionga vel nei temi o te moletua le fa malo ma faftai tele ya o toto yu taia o le parlemene o le malo o le malo mai le toto tua matavela i le parlemene Samoa kai le fionga il fong fitalai to le fa fisi malo fai o faiva Faftai i logo sai mal fa palpale il parlemene ai mese sio atali fai pule le nei fai mai le upu fai ale lei la wa fionga ai au peni amina o yutai al mota malo faftai nga luenga le lei uma maleta so tau au il kako komiti tu la fono tu mau il auto fa so tau loa parti malo faftai nga luenga le uma na tau tuai ya Samoa ya wala atu il parlemene ta felo ai pe ya him stream fa malo si ta maso pa tuai ai ona uma le ta la iti male au le la to fa mul pola e maluia tele au fuanga mo le lumanai fa maluia le tua ya toe felo ai pe stemi Ave foi le nei ava no te faftai atua i la fionga al palemia. Tai al malo, mal tai al tato vai ga fa fai. O le HRPP mo lau tai inga mai o tato wat no pelo Samoa i nei tau sagatele. Wa tato ai nei fa manuanga e tele o atulava i le 5 tau sanga por se lau fa tau sanga. O te talitonu e te lei whanau mai, ai e te lei whanau mai, sa iloa matuina mai le atua, sili ese lo tiute, ma lo wala wina, e te whanau mai le pā, ala i pata, ma avea oi o le whai pāle mia e tau silona, nu, pelo Samoa, atu nu, ma e wha longo foi Samoa, ma ta i tai o le langi lau fionga. E fionga i pōm takai. Ok, lo ale me sa o mal me fa mi mikai. Ai. Pa wal me o kere o mi mikai. O le pa. Ele o le pa ya le paka e sia le paka. As que mais que ngai ku ku sai.
E alo yo al vont lai. E se ale pata e tu pa ilunga, e se lo tfanga. E o kele kio e lo sas. Langa ke sa mai sa vai. Ale sas yo kele mo poru nge. E fa penga no po kai nga o ele sas yo kele mo por. A sau ua lalomangu i le pa o le sikaini o le pa ia le pakare tuna ese le pa. Ya, ole na. Asa o na a suar pe fanda ulang ole na sa un sa so i fu o sa fanda i le pa. E a suar pe fanda usa fanda le pa mi fasto uta. Ya le o tu la i mai le pa, ya malova tai le fa ya, ai mai lo sa na. Taftai la fionga le fu fetalai. Ia po le pa po fasto e fa na wai ia le fionga li palmia. O sa mo la vale. O le Israel lo na lua le la la sa mo le la o fa na wai. E pe no fa ya mo mo. A tau te lei fa na mai. Wa leva dai lo e sili ese. Po fe ave tu yaita. Le foi la le o tau. La mai atu la e pa. Nei sa mo. Wa le vai gol tato watu nu. Tai. Ia pe o fa ali atu ile forotanga I petesa e tu mau pele lago a foa a mituana I fale ulu mauli mo malo I tu malo I lawa fionga I le taitainga o le tato kia HRPP ma le tato atunu I le isi 5 tausanga o lumana nei e tu sa pe atu sai malo si soi fu malo loina to e fa popo e Malaysia 5 tausanga e se fulu ye tausanga e tai ai mal pa Lo yo al vont lai. Tai. Ya, sei. Pa le me o tu le ko fa ku a tau lo ngo ato ya ka lu lo ma le upu fa pe no me la lua ele pepe palot. Ya, alo. Ya, wa. Ai mai lo sa na wa. Ma lo va tai, e wa ese mangi o fai un sa na nga su no mar. Tai. Faftai lo fionga al fo fetalai wa sasi atiau na o fa fetai ile tamama toya Dr. Tuitama o la uofa pele I parliament tamalo faftai Tuitama mo galwega leila I fai mo Samoa ia fa manuia foi le tua le wa fionga tu sa foi manisi tiu te galwega le a e fenga moi o Silvia a fa manuia lo a fo stara e manuia raga o a foa ua wala wina le atua e fai ma fea o maboli atu ia tulanga fo ia fa manuianga fa pembe e ono fa sawinai ia tatu tanga tena le ka te samo awat ni fa Tai. Ya, ma lo sa no el su no mar. Tai. Ma wa. ila wa fionga le fetalai ia o mai mata upu se o fa se atu so tu malo pele pala li sifo ia fa malo lava le tapuai sa o tu lava le mulipanga ma nofo tatalo au fia ngai pele o to sui ma le usunga fono ia lo tu malo o leo to sila mai o le lava lava le malosi o to sui fai pule e matua fita ya fai sto finangalo ya mau mai se tu fa manuia ga wa foi le si 5 tausanga la to sila le cielo ngalwenga fai el to fai pule ma la telefoi ngalwenga la to fatino le si 5 tausanga pa o to o mai ia e pei ona auto silafia le ana to fia o el ratoli palmia e aveva fai pule fatu ele tu fatu ngai al tato pati
ia sa tu foi au I tulaga foi le ole de sui to tono le komiti o tupe ia ma promote le au le foi taimi ile komiti le o tulaga foi tu mau ia mai o te whaftai atu li palemia wa anga whapea tofia fa minista mua o no wingo kele maua ia e bala anga le o ia ngei e te tau na abata tu mata to fai pule I komiti ia awa to te nau to fia minista o le fela o te tonu wa no mea ma tal fe na fa minista o espa ia le wa o pasi o mai ia Ya. Ano, afkai wa. lau foga fetalai Tai rawa. e tasi a si mata o kule au te fia tua lalo atu ai I le minsta o falma fa mole sei tanga ia ne lava o lo ia fuala au voi e ona mafai ona fo ia fa fita o lia e au no mani tui e malau ni ai tanga ia na se fa tuanga ma se tua lalo au lau ia o tou lava le ia le fai unga pese ia fai o pika penalo Ai. o musu ngi la pa ia le fa me check o leo te memori atu o leo te tanton ile fa tuanga tui pale mia ai lo se be fai ai le fai o le sala me na o te manala uma lo taini nei department ele fa leonga fe au taua le I parliament le gata mo samo a mo le langi ato le la o fa la mo le ngange le o mana ba fe au ale atua il tato parliament tanga ia ni ai se me no mana vi fa so ani fa pule piliatu e fia la vai Ya, o mai al te merchui. Tai. Au whiunga whangafitalai, mo le whaasahuina o le tātou taimi. Ya. Le wasi sila mai le sui mamaru. Ia lewa whaamau e awatu I oi. Fō mai te lelo lātou malamalama I tātou waila au. Ai whaafitai o lewa whaamau le whinangalo. Ia manuia le whaiunga le. Ia so le ri whaipule manan la aunga mana ia. Ya, alo whaapitai. Wa mana ia le whaiunga le saunanga. Ia whaapitai atu. E huni ia mano mo le tuel whaapitai. Lau whionga le sui malu. Ia, e tu sa o saunanga. Whaafonga tapu e mai foi le tu malo. Ia malo. No, lewa. Ya. Ei, tu le mai le whionga le pāmbia. Au whionga le whoftalai sa o le manatu te wawetu atu. E se mata upu e fia whamamalama. Ai tau tele sa la ngal sui lan saunanga. Ua mafua no tulai atu ona o le tele vaenga lan saunanga sa au mai e se tulanga fo le whawhata oto. Lona winga o tua atu o whaupunga o lo ta oto ai ni siu ngaloloto. E le tau ona la loa ai le se manatu e tau ona whataua. Oni mata upu ofisiringi o so o tono o mauta o lava. Se tasi o sui o leva o nei tono o mauta ma ua alpe se atu malvaenga wha upu whai o fia marmal mai. O se manatu tau o tele. Te tau fia tau ona toi o iai sa upu. E molel wha malo il sui. Ona wei a ngā tonu ale fatu. O le fisilen tu mai ia te au ele. Ta mai tai matua o lo o ele vaenga le fast. Fai mai le saunanga ale sui mwhai no uwha apu inatu.
ele tūlanga lava i o le whaipule i tonu. O le vai, o se vai ngai whau whai e leo a le sea lon sautonga e wha leo ai lon finangano. E lua lamata au puangaonga o le au mai whawhata oto e te tau o na au te pai ai. Le angalo te oto i tonu i se tūlanga o lea sa fisingi ai a. E lua vaenga o le sao mene o vaenga wha upwhai. E te tonu upwhai o malo. Ma le salotonga o le sui e awa i te tonu o le vaenga wha upwhai. Ua tua ia soa au e le sa whapito e le vaenga lea. Whapeo te puli te tū. Ai atangi ai le i tua ai ngā lave leo au mai tonu al sui. E le saulotonga o le whaipule, wha leo ai lona whinangalo. E le ngata i tonu o whontanga al vaenga. A le foi mai manino ai luma o le mauta. A le foi tau fiofi mai lava e laua fionga. I al sui. Ai le umalava le nau e finau. E le ngata lai te tonu o le mauta le nei. A te tonu foi o le vaenga whau whai. O te manatu la e whatau o le tūlea o le aveso. E le sa whai mo ulima tomu tau. Le manatu lea ua lea o ngā le pāle mene. Ua le se pāle mene. Ua puli tutu le te tai o le malo. O le tūla lea. Lea tau o te. E o lava i loa fionga le whongtalai. Sa tau fiofinga tā le sui. Mai le la si o le tua o i pa ia. O le tua o i nā angelu ma loa fionga le whongtalai. E a lalai. Mai wala laka kua e le kua oi. E ono to e whatula i e sea i le sui. E mai le parataiso le a lalai loa fionga. Ma angelu. Ono le nau e moli mai se mau. Le ala ua whaafonga le iai. Le ala nā leo ke fia ai. E na ua o a saunga ngā le sui le tū lea. Ai moli mai ai le whaamaoninga o upu. Sa o whakalango ai a. Ma o te atu ai. Se manatu vai tere. E le tūlanga whapea ua tau mia se finangalo sa o loto le sui. E te tono le HRPP ono ne mea o vaenga whau whai. Le la ua mtua mati le tila. E oa ia kia ue oi. E whaipula le mauta le nei. E whakau kua ma le sui. Ma lo fianga na lo fianga. E le na whapela na le sui. Ai a fia fo mai si tato si. O whafia e nga finga u kongo le makara nei. Ale avatu mati le tila. O si whamtala ngā whapea pule tutu te tai. E atangia ina le ai o se malmalama. E le atoanga o mene ma le taua mene i o vaenga whaupwhai. O vaenga whaupwhai. E leo se whainga whaavae whapea na amata me hai in tātou nei. Na amata me mai whafo. E pefo il pāle mene nei amata me mai whafo. E whapefo il pālota amata me mai whafo. Lau whianga upwhai o malo. O upwhai nei tātou te hawhiai o me uma amata mai whafo. E tausa ili ai se tūlanga. E whaafoe ele malo Samoa. Mawa o manongi ina ia tupu Latina o Samoa. Ma maua ngā luenga mo tātou whanau. Maua manuia mo tūpulanga. Ele ngata o tūpulanga o neonaso a tūpulanga whai mai. Lana tāu te leai mene i o vaenga whaupuwhai. Sa tau fsili ai le sa whapito. O la e se whainga. E taunu whai
e olai vai nga fa fai popu altali leadership il tai leadership o tai umane tai pe il nei fast food fai pe fast food lima la fai o tato vanga leadership o fai pule lea e tonu o il vai nga fa fai o le leadership na e mafuai o na mapopo mene o whainga whao whai. E leo I kupe. Aisa, na whatu al vaenga le nei, whao whai. E lea whai whasalau fituiva, e lei kupe ngā mawai. Lei kupe. Halu le mato sai ngā tupe Amerika. O ke le loa pe ka yo le loa se lau tonga na mato o mato. Ave ma o loa ese koko Samoa of Palolo never pena oia na mato o atole lungai San Francisco o lotu sa valawi mato to mai lalo LA to mai I Hawaii o ke leo mako kupenga mo mai sulfa afe kala Amerika lau fionga se fulu fa afe tala Amerika. Nako woi mko inga ngie tumto filau tuala kilesa mato woi matau sa fai pule mato impolte la fossi mato mapule la meko tamana sa yai il nataimi ele taimi le afe se logo fitu ua avea nei le vaenga le nei mai tu wa ngai ilunga o le pule le fai pule parlemene I le whewa ai sa o loto wha pia ua tuu le vaenga nau mai ai o le si vaenga e leo le fina ngalo le atunuu a o manatu wha pito fai pule e tonu whewa le la penga whewa I se aku ia fai pule ia tonu mai le vaenga le nei ona vei le matou mai tua ngai tai mile na matou fa ngai na lo sa ili se fanua ma se leni fa wai le maka o le chapipi o mo meo tai wo loto ngate stas wo le vanelo la to mamalu ai ka ia ko fila wo le ve mamalu la to mamalu mako wo ile ala sa ili se leni I San Francisco mato mai lalo ta vale LA awa mato mesa fai ngal mato tua lunga mosu mako pese o au le saka kulele na saka kikala ma mato su pese na ia ayo mai ai tele la na ale ai le fionga totori le ana mawai le suto lo afele la fionga ole va fitu ndo po melna ai fa ko a fau falele le moko le chapipi ele fivu se lau vatas ele mato wo au mai se leni le lom sidia se lau wafe guarantee le fionga le par bia ba mato guarantee na ave maltal sang mo mai mal fanua le tu nei val wafe talal tong lo fionga le fon talai kal pawai o me mako foi le fai al kai mingai onai ya sufan au fai mako kele yo ise kalesia ave se talo I fai fe au a mai ni tupe sa o kua tala noi e no voile ele tulanga le o sui o le vai e mai tua e fou le mea la fionga le fon telai le tu fata stasio loto banganga le na mafai ai on tu lai mai le chapipi e le ai maskupe mako wo ai kala fo mai sul ko wa fenga mai ko le kai la vai se maka e o foi la pon fale ona mato mana o ia tongo fie na mato ai o mai o nga kamaringi se tulo o nga kipi le ili a mai fala la
Salo pe o masinga o mango le lei. Ona vali lo le mo me o suau. Le la ye fale le tu nei. Lo fionga le fong talai. Me ia sa matu faia. Ele te mila na le tango lima. Ai le sele. Salo to lo to yai. Mai la fe se lo valu lima. Le sa fa pitu. O te mana tu sa tau na mala mai me ai falling mai. E makwale ai ma se mala mai nge mea. Sa matu faia. Lo fionga le fong talai. O le nganga atol na mele nei o le vanga fa fai. E le tau mia lalo so finangalo. Faali te tonu. O le vanga le nei faali. E tonu o le mauta le nei. O lona wenga, faalinga uma i e fai nei. O le makua kau fasi se. A fai e pepelo mea iti te tonu o le palemene le nei. O ele kau fia fafo. O mkua ke leo ngei. Pepelo e fai i fafoma se ai ma le totele o le tatou atino o lau fionga le fonfetalai o ina e mauai mo meo vaenga faupufai ma popo le sa tau fesili se longa vaku kupe a vatu nei ni tupe e pe on talo sanga mai sa fapito o longa wenga o le kaimia lo kwai ia kupe longa wenga pe o le afengi vaenga faupufai pa wale o le mea nganga iai kupe tupe kanyoma ala le mea fa vai mai le fanga nei ele o kupe nga fa vai lo kupe o le loto mau ma le loto fa mau ni lo fianga o le loko mau ma le loto fa mau e o mai tala ile tala le o mea tau na fai la le o ke o te avel fa tai sui e lo loko mea nga mai e kali kuai e tua inga le whamaya. A whai e saingi pepelo le ngoi i, koe whakongo le whonga whakalai, le whai mai o tai. Ma koe whakongo a whafonga Samoa, o le a sesi mei tu atu, e le minga, e pepelo ai. A le fwoi warua koe ma safa pito. Mai si olo ai, olo nei a lea ngakura. A lea salalau ai lungo pepa. Fasalalunga mai Australia. Mo so tanga whapitoa. Lawa whianga le whangwhitalai, le melana, o le loto ngā tastasi. Loto ngā tastasi e whatala noa ma tā upu. E le ngata i te tonu o le cabinet. Ai whapena fo i te tonu o le vāinga wha upu whai. Wa whawhia on tala noa ma tā upu lea. E le pālota o te maitai. E anai fai pule sa langa lo lato le nganga fo ile the uncertainty reservation il tulanga le sa ka ko fa longa ko ngai ile tala mai fa fo tala to no bo wale masulu ne to sanga o fai le o samila sofia fiatela su salani wale masulu to sanga fatu am fayon palo to mai tai aisha o le nganga le nama lo to ua o tina la valato la to wale tiote o le no foi fale fa vai ta mai fai me ai fata ele to ina ba ba ele to na fa o ngaina ele kaunga ngi me paloka nga le ngofo al fale ma tausi ta mai ti ma fai le me ai wa papala e fengal benga al tulanga na a fuala ia lima sul kau sang kaluai aka ko sul kau sang kaluai tatu tele o mau esala mal tulanga le ia e winga nei fa va malo le ka ko ke pi ia kwa matato matau tau manga mai fa fo tau manga tau sa fisingia malo avatasi elisa valinsau pe aisa wale ai se fainga fa pito motina il te milena ai lei fai il tu la fono le an fai to fai nei le lua fe sutas tu la fono le we e le ton po i foi la lo foi lima e la fai otina la fsilna la tali to lua no mai la tali ai al ko fa ma le malo samo il fa vai le ai matala e lo ka fia tina
mawhaia o ngā lima sfuru ia whaipule tina il Parlamento, e leo kawhia ki ngā. Alala mele tupu. E leo mawhai on wha mautino se tina. E le saultonga le iai. Ole melna nanga ia e le manatu. Ole a whailo se whainga. Ina ia si tula whono, ina ia tā mau. Ia maua e le lalo i fole lima. Ia lo o talitononga. E ono o vatu, pe ono ato ale lima. E le tatou whainga palota la soai. Ia ono le whaonga lo le o tula whono na. O tula whono na, nalan whai. Tawa ina se e tali ai le mana o lea. Olo o ave fo i le ngō whafo Samoa. I le tele o tinu, i le taua ma le reform-minded o tai o Samoa. Lea ue ai te tonu, i te tonu o fuafuanga whalau e tele ia. Lea nganga aisea wafo e ese tina o Samoa, ese tina isi atunu. Lea me ese ai. E mawa e kelele kulanga lea ya o inai ia tamawhana o Samoa. Lea ntou sila. E ko a whikua tina ia e whaururu mtangalo na whatau tōle vaso la. Tina fau e ese ai isi tina la lava e ngā luea e tono mtangalo. O le tulanga na lau whionga le fong talai. O le taua. Sa langa di tono o le vaenga le nei. E nalo al wal whatala noa. Kasi lor kafi. Tatu avel tulanga na. Avel tulanga lea. Ole whaios tula whono wha. Pitoa lau whionga le fong talai. Wha pena winga. Ole vaenga wha upu whaina nei. Tala noa. A tasi loa le whinangalo. Avelo i tonu e le koe mwhai o e koe kiwhai le kau pol tau ngawate. Tala noa le avatu au mai i tō wha fitu nai, whetalai, o le utal na le poto. Ai a whai ese loa, koe ese loa ngaka o le utal na al mo le poko moko. O le whai o le unga. Ai koe o mai whaari laku ke e kongu i. O le tula whono aulo i te tonu al kabinete parlemene parlemene lea e fai lo sei unga ta mu iai e al kabinete ai au SSS o le kaimia ngai fa ngai lo le pule al parlemia fa ke eslo ma le kabinete na fai le parlemia le malosilena na fai pale mia tuatu le mele o whakea. Ngā le kasia le kaimirenge ngo fia il mele na o lo whautuaina le whionga o le sui o ngā ngai whumauna numero tasi. Se ni ngai whamawai mai mal kabinet, maka ngā le mele ngā ki a whiai. Le kaunga whai lua whamusinga ngā uwhiu me ka whiaku. E oi foi kua ai ke lua mga o ai ave whamusnanga. I whamawai mai. Mai le a pia whamawai taia. Ala whamawai fo i maro tu malo. Au e whamawai maro ku malo. Se i loa po lea le tūlanga o whamusnanga. Ai whamawai ngei a kai au pia whongal kabinet. Le whongal kabinet. Il whamawai ngā sa whai. Ala mele ni whai. Pe pelo fo i la kungu. Ele whamawai a ulo loko. Pelo le pelo le mafofau. Lau whionga le fong talai. O le na, o le vaenga, a e saulo i tonu. E ke ku ulo loko alau kua wha. O kupu mai e o Samoa, o tupu mai e o Samoa. Mai le se whai au, le se whai pule. Sa, ai ona o le nganga le wha vaenga. Ua loto ngā te stasi. Loto ngā te stasi e wha tino se whainga wha vai e manui ai la tunu. Inga ua kalkalangoa i tū le lei mai tū wha lei. O ina e loa ai le me ngoa
o le true leadership lau fianga e le fast furu fa la fai o fai ula le vanga le nei o lo iai le lot toa e tasi lo le finangalo fai lo o le kangaka e au ese ai o fai ai o le fai unga mena ingoa o le paki e lo iai le leadership ar mele o le paki e le loa po ai le kai lo fianga e le mafai on kalkonga siakmo awa upu mai fai e le mafai on kalkonga se upu es tala no ai ala fa pe fe on tali tonu wina ni folfolanga e o fai tua a ko kongol parmenga o le wadia ia le kalpelo la to mai e to fa e o mai kai minenge e o is fai unga fai ngofie o le to fio statai e makwale la ko fiska ka ai sia wa fia kai uma lala le wingo ia vaenga o se vaenga e makwale mapopo a le al fetelinga ta joli o le malo e vaina e le se malo tu ma se malo va pe fifi e le tunu e mana o e le tunu nei o se malo se vesia lo fiona fonftelai e le o ia ta o le tali o lai le atua e musumusuina le mamalo Samoa o le anga i failen fifilenga ya au to fai o dry o te fatai sui na e au mai stulanga fa ta auto mata au pulo loto ia le e fai mo fia ona misil vai ona faia si lo loko a fai o le o ile sa ave ma sui ta i al vanga le nei e mo qua le mal ava pe fela on fai e il fono sa ma tu faia ma tu ava sa beves ono te ya le o fai joina o le lolo lo taufi ile me o lo ya il finangalo la o lo tali le fai le la mai i anisi sai ai o fai pule mai le nano foi lo fiong sa fa pito o a o ta mai fa longo te tai le lo iai fina ngalo lan vai ai a fai ke kua o a fai e te tua o la upule na ave e le suio e le safa pito e le fono safa a fai ke kua o e alwa o ai le amana ia sa vai e ka koe kilo mai i tua o le sesio bulpuliatu o le tali le na o te fa moi o le fa fon mai sa fa pito o le vanga i ai le malamala mai kali o le kali o mo me vaenga ma popo leadership lo fiona al fon ftelai ia o le al fa ftaina na ma o se taski le nei o la unga tautele o mai le sui fatu a fa ma vai atu nei non to alo wa ta fiona al fon tala o le maria sui malu sei Avete stalen for tai ole Piefso sania tude asa ongo lo pa u sa nanga le fionga le parmia ta uale tu malonga ngai fo manga numero mo le nga ngai fo manga numero tolu wana na se fasa onga na mo sa nanga ya fionga fon tele ya o te fa malu watu sui nga ngai fo manga numero tas e tona fa mangalo mai la nga o to ngo fo le sifa ka si onga a ngo fo le sifa ka si onga o sa mo yo melena yo fa melena la ngo o swafa fo i fa swafa i po ngo fa swafa yo ne me o tu malo ele o fa swafa ina tonu ingo se no e o mo me o fo yo tumoa tatu tumoa e tai pe lu filofi e ele
whaalupe na fo'i ia le tumalo o le tumalo lufi. E le o whaalupe na fo'i le tumalo ia le ulumanga o le tumalo le ulumanga. O le whaalupe ia ingoa whisi mau tuatu le solo i lunga o tātou tale tō. Le lena o le whaavalea i pēr e le sui o nganga i whumaunga numele tolu. Le ko kele o ngaka i savai. O le ise no fo o sale aula. A le se no fo o sale aula, o le ngo fo mai le sui o sale aula. A se tau whaavalea ma el na mea. Ia alau malama tangata. So se upu a sauno ai lato umaia. O le mkua pipelo. Ma o te langona. El tasina me laiko ka mai ngi sakangi. Ka kele mfenga ausia ko nga makaki ai. Ole po ai silil talpelo. Aloha tai. Ya, talai. Ua whapenale tūlanga o ia ia le me la aloa i fo i le whaitau wailenga. E whengo fia le tau o suafa i lo o le whaaleo i tūmaro ia o le se me whentai o ai whongo talai whapena fona. La aloa i se vaai ia e whaamaro luatu i le tūlanga o le whaaleonga o tātou i tūmaro ia ai ona o le tūlanga o le mamalu e pe ona tau sia e tātou tūlafon tūmau o le me fo i lea ia ele ai ua ia le tena le tō whae lau whionga le li pārmia ia o le tūtale o le nufo o le whamanatu ma whapena ai malo whaaftai le whamani nongo i tū ia ele ai e amuia fo ia le sui o palaudi sifo wa o le saunanga u ia ina pupu foi ma ia ele le pupu ngarua ngafi le ko aru nei ka a ko sauno le sui man ia wa taunu ai taunu unga ole ua sisil foi le umi le saunanga le palmia ia le falau ai te lenga leo lo finangalo e pe ona falia ma lo fa aftai fa pena fa fonga mai le tu malo ia ai fo ia mo le tu malo ina ia whaamanino le ai le o sei tia pe no tia i tātou o sui whai pule o le tātou tiu te lea te tala lea manoa ai e mana tua fōi so se vaenga e mau popo o se vaenga tū mau se vaenga fōi ni nei tape ape mai le mutu ia e whapena fōi o le tari fōi ni nai le munai ia a fōi e mei le whamaoni ia le mela lea ia whaaftai atu le suio palauli sifo ia tu sai malau saunanga o le ua whaamanino atoa ia matalia alo ia e le taitai o le malo ia ono o le ia se tu le mai lau fionga pe isi ia o le ua sauni le salva le fionga ia whamui e sauno ai se mai mea le titi a le lau fionga ili whaile tato marolong ia sauno mai pule ele te whaaluaina le saunonga te tae al malo tu sai al meo tu lai mai. Ai ua, lo tatu nunga, ufai hui stato matu al palmene. Ele le meo tu lai mai la ufionga mai le taun tu whawina. Ona e whesiri tai au le so. Siri tai au le so. O tātou o tai tai o le tunu. Wai saunoa ele pule ina fo e pe ai ina lo tamai sui lau finangalo lau ufionga e. ia ia le saunanga tau talo fa uma a lo tento nunga ele taun tu fa wina langa lea ona ona ko tupu fa fe on tatu ta fia mal tu le mai lumana ona o tau mama ina mama sangi ai le fonu so samo ele tento nunga la ufionga tau on ave yesus tau on fa mawina il fono nei ele te tau tu le mai ia mio fa pea ele no mana o vo ma sai ni tu futa usanga o tu ngai o tele ai na fo ia latu tam fainga ai ele tu o ile town sopo o la lunga o la nu sa mo o va fa lo tu fa lo mai ale o tau solo mo ya tato alo la le tu lo fiong ia valval sia la e tau na fai ni ai o nei mea mo le anga i lumana mal fa lava fa tai
Ya, se Eu pule fui mai na le Whakatalai. fia. Foi ta wai al ta pulen sauno e le whiunga ri palemia. Pa meia le poto Solomon nei lana whata o toi ono. E ono mea ino sia e le atua. Aolo na fitu o mea, e matua ino sia, o aia mea, o le mata whasi sia, o le lau whaiva e pepelo, o lima e sasare toto le tangata e le sala, o le loto e mana tu natu i tonga fiti le anga, vai e tele vavavi, o na tau whetuli le leanga. Mori mau pelo, ma le tau tala e me pepelo, a le fitu lao mea, whai mai, o le na te wha a tupu ma seinga i uso. O le mena o le whai nei, ia tō i le atua, na o le atua na te whamasino, tui, o le ua, o tangata umai whaia le a mio lea, e o se ori, malo whaalo lau. Ya, ma lo vatai. Ya, ya elengo o lo fionga fo muinga e foi lo kofi le kalisi e pe le skege e ko kalisi. Ya ma lo le fa so ma ya nga o ko e ku su ma lo le parmengi o kusi la lo mo me e fit. Ya, lo fa ia fa mau le e ni ma kai kai ngai ka ko. Yo, fa pena e mo tai ngai ta to. Ya ai. Ya foi o le saunanga la le puli o le me ton fai. Ia, a se sile fo e lua i tu o le tupe, so se mea e lua i tu, au te manatu le tu lea. Ia, e manatu ho i sesi tu, ia vele tu langa ma me tua i nai foi le fong talai. Langa lewa ka kolaka i whenga pālok, i whapea e o se nganga foi nei e whaatino, ia, ono o se whaaleanga e. Ia, ma i mea laia e sauno e whaumui, o ke muso ke le vea i mei e sauno e whaumui. Ai fai ai danga mama o le tula fono ai o le tula fono ai fa tai mo le fa tuanga o le mesidi ai fa fonga mai le tunu mai tu malo e ke le ale pawa le fonga talai le pe fa pena ia e fa tai ato la o fa tua ia pe a taliu mai ia ma o le sama to fe lo inga ora o fa tua ala le fina ngalo le pan mene ia mo le lumana i wa ko tonga o ka go fongo ai fa tai mo le fa tuanga ya enta roi no le utato tonu o le tato malolonga masani o la fatati ese ngalu ngal fono mo lana malolonga masani tai